Önce bardak alacaksın diyor. Orada suyum yok. Yok mu orada? Şey yok. Pahalı mı yoksa? Nerede? Orada. Pahalı değil mi? Biraz soğuk sudan Ben koysan. tertemiz yaptım. O sert olan yok. Yeter. Kanina pa ako naglilinis dito. Itong mga ano dito, kasi mga, di ba natatasik ka ng mantika, tapos hindi na kaagad nalilinis, tumitigas siya. Para nagiging lastic siya, ganun. Makunat, ganyan. Kasi what are you doing? Ito naman lagi ko itong nililinis sa loob lalo. Ne? Anlamadım. Tamam. Evet. Tumingin ka man sa iba, mawawalang kibo na lang itong puso ko. Kailangan ko talaga ng mga brush-brush ganyan, para mawala yung tingnan mo. So, pag aalis po siya, kikitain niyo yung kanyang best friend slash kapatid niya. Ganyan siya ka-happy. Tinan mo, sobrang bilis niya talagang kumilos. Pag ako yung nagyayaya, pag kami yung nagyayaya ni Damla, hirap na hirap kumilos. Mesela biz Damla'ya onu çağırıyoruz, hadi gezmek yaparız. Çok yavaş hareket ediyor. Di ba, Damla? When we tell Daddy, let's go outside, Daddy is so lazy. But when he will go to Beylikdüzü and meet his friend, he is very happy. No. Yanlış yapma. Bak. Acele ediyor. Acele ediyor. Bakayım kanka. Damlacık da orada. Bak Murat kameradan bak, Damlacık da orada. Olmadı. Neden olmadı? Acelesi darling. Hadi. Hadi. Kaç. Bak onun kalbatek çok iyi çalışıyor. Ne oldu? Çukurun geldi. Gelmedi tükürük elimde. Damla, it's okay Damla. Okay, you can go there and wash your face. Hadi. Hadi go wash your face. I use this. Done. Done? I block it. Look, Tita Jimmy is... Şeyi. This is Tita Jimmy. Why Hi, Tita is she- Jimmy. Why is she look like She a doesn't want boy? to put photo in his... Ay, 1, 2, 3, 4. in Yeah. his? Yeah, he's because look. Ah, yes, it's a male. Şifre. Şifre nerede? Şifre? Ha, Tablet. ha, evet. Tamam. Tan tananan tan. Hadi güle güle. Güle Güle güle. güle. Tabletimi unutma. Tamam. Tabletim nerede? Burada. Daddy. Tabletim ya. Hadi git. Sen unutma. Ayaklarını unutma. Ayaklarını sıkışmasın. Git bakalım. Hino-focus niya. Ah, pati din ako. Daddy. He.
gift card unutma. Hadi git Çünkü arkadaşlar. bakın sus dedin. Ben söz verdim. Önce tablet yapacağız. Tableti Sonra yapınca okul eşyaları. gift card Ha, ya. şşt. Hayır, sonra eşyalar, okul eşyaları. Sonra gift card sıraya. Tamam mı? Tamam. Gift card unutma. Tamam. Gift card unutma. Okay. Gift card unutma. Makinedeki elbiseler. Okay.